Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Minggu manuguton martang yang nahu mahita tu Tuhan di bata martang yang mahita amin. Papuji matuata marendesan buku ende nomor sada ayat tada 1 ayat 3.
hite-hite goar ni di bata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran. Maruli hamaloon ni rohana sumurung do. Sude akka na mga luhotsta. Hodo baritanai rodi saling liling na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohame. Alai diondingi hodo akka namarhaposan jalan nama porus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asini roham. Say unang tulak hami sian jolom. Akup ni lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagaimana patik dihita di minggu 20 setelah Trinitatis imasian patik parjolo satu patik pasapuluhun. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di Banua Ginjang. Dok na di Banua tongaon, rodinas di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhun. Dang jadi dohonon gorni di bata, ianggo soture dalanna, ay onahum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pa badiahon ari minggui, Dina ono maari maulah hamu nasa si ulaumu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di isi ni hutani halak pe namang ibati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Dibayani do umbaen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Pati palimahon. Ikon pasangapopmu do natorasmu asamartuaho jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Pati paonomhon.
unang ho mamuno, patik papituhon, unang ho mangalakpo, pati pawaluhon, unang ho manakpo, pati pasyahon, unang ho olo makatidakpon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham di bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Pihado pandok ni dibata taringo tupati nasapului, ondo. Audo jahuba debatam ninna debatatta, pargugo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro disundut patuluhon, ro disundut paupaton, pinopar ni akana sugo roha diau, alai asido rohaku di akana maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Rak mangidogogo masih hita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata. Saya pargogi mahami, mangulahon nang hombar tepatiki. Amin. Topoti madosa tanah godang di jolo ni tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Odona patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haolongan ni roham. Say asima roham dihami, akkana mangarsakon dosa nami. Say sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami Lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan pinilit ni bata. Debata do nama mitori. Isi do naman dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naong mate. Alay dada holan ni nong mula mangulu do. Jala di siamon ni debata do ibana mangondihon hita. Asangapon ma di debata na digenjang. Amen. Jesus Tuhati, ai disesa dosaku, diurasi hati, di bagasan persahituan, masih gantung Tuhan, Epistel dihita di minggu 20 setelah Trinitatis, di mingguan imasian Roma onom, mamukasian ayat 15 ro di ayat 20 tolu. Marsikap soring mahita manjaha, jala di ayat parpudi ayat 20 tolu, rap mahita non manjaha. Atong beha nama, mardosa mahita ala ginom goman ni asini rohai, dada ginom goman ni patiki hita, dauma anggoi. Dan di botol hamuon, ia tusi di pasahat hamu dirimu gabe hatoban pangoloi. Hatobani dio hamu akana mangoloi. Mana hatobani dosa tu hamatean, mana mangoloi tu hati goran. Alai mau lihat ma di bata, ala salpu tiki pangadupan muna didosai. Gabe pangoloi hamu nuaing sian nasa rohamuna, diruhut ni poda naung sahat tu hamu. Sian dosai, gabe unduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhut ni jol mama humpamahon ala ni hagaleon ni daging muna. Ai songon nang pinasahat muna akar ruas muna. Gabe pangoloi dia di hodaron dohot dina so uhum. Mangulao na so uhumi. Soni ma pasat hamun waing. Akar ruas muna tu hati goran. Lahu pabel di hotsa. Tutunia uju hatoban dosa hamu, malua do hamu sian hati goran. Rab hita ayat 20 tolu. Atong dia do parbuina disi akana hinalihon muna anggon waing ai hamatian do hapatian na. Alai noai dong malua hamu sian dosai, dong gabe pangoloi di beta hamu, adong do parbue muna tu habadiau, jal hamu luan na saleleng-leleng na do hapatean. Rab hita ai upati nuhor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni dibata do hangoluan. Saleleng-leleng na marhite Kristus Yesus Tuhatai. Ima sahatna martua doa kana tumanghion hata ni dibata jala nau pepsa. Amin.
kohiri pakai roh tolong kami kami ulang-ulangi. Tahati dakon maha porsiautai songon na hina tindakon ni dongatta sa porsiaon di sandok portibion rap mahitaman dok au porsea di dibata Jahoba ido ama pargugo na satu dosan na tumapalangit ho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba na sasedai ima na tinumuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Perbadia andorang sahobubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pahuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul tu siamon di bata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manghumi alak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi Perbadia jala adong sada huria na badia huria atapan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot dia ngoluan na sora sudah amin. Shalom. Oras padihita saluhutna. Oras Tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 30 Oktober 2022. Pandidion Nabadia Minggu tanggal 6 November 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidion Tudak Danak. Ruas ni Huriata nanaing mambuan dak danak manjalo Pandidion asa Roma mandaftar dohot marguru di gereja hari Jumat 4 November 2022 pukul 10.30 WIB jala dibuan mas surat pengantar sian sintuawek akte lahir dohot kartu keluarga Huria. Minggu Reformasi Hombar tu ari Reformasi Martin Luther napa 505 tahun Minggu Sadarion 30 Oktober 2022 di Sude Parmingguan di Patupado Ulaon Nabadia. Paborhaton Pandita Pansiun. Mardomu ala naung haruar surat haputusan pensiun Pendeta Marulitua Silalahi STH, Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun, Minggu 13 November 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB, Patupaon ma Paborhaton Pandita Pansiun di Garejata, Nihuluon ni Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Isi Parmingguan Patupaon do Papungu pelian khusus Lau Pasahaton tu Pandita Marulitua Silalahi Siala Pakobasion Nasida Saleleng di Huriata HKBP Rawamangunon. Jala Boydo ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sada tolu sada 00 sada sada 40 tolu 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 onom atas nama Marulitua Silalahi. Hombar tu Napaborhaton Pandita Rabu 2 November 2022 Dungsipul Partangyangan Week di Patupado Talkshow. Acara berbincang-bincang dohot Pendeta Marulitua Silalahi maringanan di gereja Marhite Hybrid tatap muka dohot live streaming. Bulan musik HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 30 Oktober 2022 Ima ibadah penutupan bulan musik HKBP Rawamangun. Di Sude Parmingguon petugas pelian imasian seksi musik simpul manjahat tikting adongdo kata sambutan sian seksi musik. Kunjungan gerejawi seksi lansia. Jumat sahat rodi Senin tanggal 4 sahat 7 November 2022 seksi lansia HKBP Rawamangun Borhaddo Manopot Gereja HKBP Resort Yogyakarta Nihuloni Pendeta Resort Pendeta Banner Siburuan MTH didongani Pendeta Osator Simanjuntak dohot Ketua Dewan Kononia. Tatangnya konma asadenggan mardalan ulau nadi Patupa di Yogyakarta. Ruas Nataba. Minggu Sadarion Tajalo Doga Beruas Nataba 5 keluarga Saud Patar Hamonangan Situmorang
Yusnida Marisi boru na 70. Rab dohot tolu halak yan nakonasida. Ros yan HKBP Resort Tebet Jakarta Selatan. Alamat Jalan Arabika Walu Blok AB 6 nomor 6. Pondok Kopi Duren Sawit Jakarta Timur. Wik Duren Sawit. Jonjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Kudul Mahamu. Tikting naing barbagas. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma. Yonatan Paradetua Aruan. Ruas ni HKBP Tanjung Pinang. Resort Tanjung Pinang. Anak ni Amata Daniel Aruan. Tubuh ni Inata Situa Dermauli Boru Simanjuntak Nahinan. Dohot Orwana Elvania Kristiawati. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon. Boru ni Amata Muladi Robert Albert. Tubuh ni Inata Winarsing. Pamasu-masuon hari Jumat 10 November 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Barita Natal. Barita dohot aka kegiatan Natal boi madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tabegema tona sinode godang pa onopulo onompon HKBP. Mandapoton nahina holongan stude ruas dohot parhalado ni HKBP di inganan nabe. Asi niroha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tapuji ma tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriai, nasai marsi hohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakobasionai. Di bagasan pangaramotionai do nang pardalani sinode godang HKBP pa onopon di parhutaan seminarium Sipaholon Tapanuli Utara. Di bagasan ruhut ni hahipason namar pardomuan tu COVID-10 sia. Sinondangan ni tema marsiurupan mahamu mamorsan akan nadokdoki. Ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan nadumenggan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras niroha pahisaton pakobasiona di partikian digitalisasi. Marhite tema dohot subtemaon dihirim do asalam marsiurupan hita diragam ni aka ulaun parhuriaoni. Dipukado sinodei marhite partangyangan dohot ulaun nabadia manogu huhut pataruhon stude parsinode mandohot tisa di bagasan tangyang dohot tondi parhamaramanggion manotopon aka haputusan nama say arga. Jalan nama say balga pakorhona tu pardalan ni pakobasion ni HKBP tu jolo ni arion. Tahala sondo nang haroroni aka panggonggomi natakas mangalehot pakirimon dohot pamikirion tu sude parsinode marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sisada urdot huria dohot panggonggomi paturehon panahit sosial namasa naboy manegai ngolu ni masyarakat dohot bangsota. Songoni asa marsiurupan paturehon hahipason dohot parngoluan nalam tu hisatna. Songoni dohot haroro ni Kapolda Sumut na manosohon hinarikot ni parsidohoton ni HKBP mangurupi patuluston aka ulon pinatupa ni pamareta manjaga hadameon di habang sota. Uhut lamar situtu pataridahon haretaon ni sude ruas nang parhalado di sude inganan. Tarida do parhicat ni pakobasio ni HKBP sian barita jujur taon na pinadar ni opui eporus. Lamar topido usaho dohot parsitutuon ni huriata manggohi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP. Nunga di papungu huriata lobi sian 121 miliar laho manggarar utang tu dana pensiun. Ikon luluata dope 7,7 miliar nari mangalunasi utang tai.
Ditotopon parsinode do asa marhusor madana pensiun manfaat pasti manang DPMP gabe dana pensiun iuran pasti DPIP. Maulia tema di pasahat sinode godang tusude ruas dohot parhalado ni huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai. Akup ni di hama masa ni pandemi COVID-19 siai lam tu hicatna do hatuaon ni huriata mamahe teknologi informasi. Laho parkebakon pakobasyon. Parsitutuon ni sude ruas dohot parhalado manupahi dalan paturehon aka arta ni HKBP. Songoni nang parsidohoton ni HKBP di aka ulaon oikumenis. Di parukilhon parsinode do nang aka namasa di sandok portibion. Na pinarukilhon ni sidang raya huria saportibi. 5 porang Ukraina dohot aka porang di aka inganan na asing. Di parukilhon parsinode do nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup, tanah adat, pelecehan dan kekerasan seksual. Ombar tu panindangion ni haporseota, ikon parsidohot do ruas dohot parhalado ni huriata, manggotapi aka kerusakan lingkungan, pelecehan dan kekerasan seksual. Di parsirangkuton do nang lalo namasa di Tapanuli Utara, nama negai torop bagas dohot gareja. Ditangyakon parsinode do aka korban asa margogo, lao di hamuliateon do nang aka pangurupion sian aka huriata na mangurupi aka korbani hehe sian parukilon boloni. Bagas do dihatai di sunodei dalan pasauton sentralisasi parhepengon HKBP dungjolo di patupa aka pakatayon na bagas diganup pirket. Ditotopon sinode godang do balga ni situ hukon ni huria tu program sentralisasi i. 55% sian potensi parhepengon diganup huria tu pusat laho manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhuk parbalanjaon ni sude pangulani HKBP na pinabakit ni Eporus. Jala 45% nari matading di huria. Si pakayon tu program pakobasyon ni huriai. Nunga nania lelengna di hasi holi huriata, hasa saut ni sentralisasyon, ala tahiri marhite sentralisasi parhepengon, lam hisat pakobasyon ni huriata. Manglehon dalan tu sude huria dohot pangulana, patupa aka inovasi dohot kreasi. Laos manggotapi aka hamaulon namar pardomuan tu mutasi pelayanan dohot dana pensiun. Dung mamolus panigation natakas di tirkat huria, resort dohot distrik, ditotopon sinode godang tado amandemen 4 aturan peraturan HKBP 2002, padegaton akan namar pardomuan tu haruason tu sinode godang 2024, dohot sentralisasi parhepengon. Songoni nang mar pardomuan tu pamaheon ni teknologi di pakobasyon ni huria. Pakeotama amandemen aturan na imbaruon mamukas yang sada Januari 2020 tolu. Sai diurupi di pargogoi jala di pasu-pasu tuhatama sude ruas nang parhalado di HKBP patuluson akaulau natau pahoton haporseaun nang pakistaton nguluni sandok HKBP. Taingot mah hatani tuhata di Jeremia 20 sia ayat 10 sada namandok ainunga takas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu nina Jahoba sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan asa au mangalehon tuhamu ujung nahina ngoluhon muna. Seminarium Sipahlon 27 Oktober 2022 tabe mardongan tangyang atas kuarni sude parsinode Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Pelean dohot aka udut na buah-buah tajahama di harotas tikting naun di pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatopata pahen sangap di guarna. Songoni matikting di hurita mingguon. Horas madihita saluhutna. Ras.
Puji-pujian dohot hamuliateon ma tapasaha tutuhatta Yesus Kristus. Disiala asi dohot holong ni rohana, bohi tamarpungu di bagas joroon, rap mamuji dohot pasangapon warna. Nahu parsangapi hami amang pendeta resort, amang pendeta Banner Siburian MTH. Nahu parsangapi hami amang inang pendeta sude padita ni huriat tahun. Nahu parsangapi hami amang doho inang parhalado HKBP Rawamangun. Amanami inanami dohot akadongan nami ruas ni huria HKBP Rawamangun. Akadongan sapakabosion nami, ima akapar musik, pemandu lagu, operator multimedia, songoni nang akapunguan paredekor dohot vokal grup na adong di HKBP Rawamangun. Sadariodo tapes tahun acara puncak musik HKBP Rawamangun tahun 2022, nama rojahan tu tema sadama parohahon hamu, sadama haholongan muna, saroha sapikiran mahamu. Filipi 2 ayat 2. Bulan musikon ma nagabe songon pesta parheheon disude parhobas ni ulaun musik vokalia, instrumentalia, dohot multimedia di HKBP Rawamangun. Naung pinatupan ni seksi musik siat tahun 2006 nang pe ditikii dang ganup tahun di patupa. Tahirim do asamarhite acara bulan musikon sailam tahaholongi ma musik parhuriaon langganda roham pakobasion di ulaun musik di huriata jalalaos pagomoson parsaoran dohot hasadaon ni akaruas ni huria HKBP Rawamang. Tadokma mauliate tutuhatta ala nunga godang nuaing akatalenta musik vokalia instrumentalia dohot multimedia nama kobasi di huriata sian 5 horong. Ima, organis pianis permingguan umum, pemandu lagu permingguan umum, tim musik permingguan umum, pemusik dohot pemandu lagu permingguan 10 tolu, dohot operator multimedia. Songon panipuli hupasahat hamima mauliate godang tusude parhalado dohot ruas ni huria HKBP Rawamangun naung mangurupi pakobasion ni seksi musik nasa lelengon. Dohot tusude pihak naung mangurupi acara bulan musik 2022 on. Mauliate ma hujau hami dohamu amanami inanami dohot sude akadongan asarap kita parsidohot di ulaun pakobasion musik di huriat tahun. Upangi dohami do akamasukan saran dohot tangiang asaboi pahebakon ni seksi musik aka ulaun pakobasion tutiki nanaing ro. Taidehon ma ede puji-pujian dituhani jala tapelehon ma akahatuaon nadinggan songon tadda hamuliateon di sude basa-basa ni tuhata naung tajalo di ngoluta songon par pesalmen namadok marede ma au tu Jahoba ay denggado uhumna tuau Salmes 10 ayat 6 songoni ma sahatna horas marihita salu.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot
Na bongot tu bagas joron itu hatta nang marhite live streaming. Pinasaha mata bini sudi persinode godang tanggal 24 20 lalu do sudi pimpinan ni Huriatta HKBP Horas madihita saluna. Marsaur mahita doho tu hatta marhiti hatana sia Jesaya bidusada ayat 16 rodi 20. Marburi ma hamu urasi hamuma dirimuna paholang hamuma hinaroani pabainamuna sia julu ni matakku pasohot hamuma majahati guruhon hamuma mabain nadinggan dului hamuma uhum pitori hamu nanirupa patikos hamuma uhum tuna sopot somarama odingi hamu akka nama balu dungi sairoma hamu asa merdabu-dabu hitanin najahuba tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdap botardo bainokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabi songon hapas do muse moloringgat camu tumangiho dohot mangihuton sai panganomu nado hinadingkan ni gugu ni tanoi alai molo majua hamu zalamangalo sai na panganon ni podang do hamu sugut ai pamangan ni jahuba do palubahon ni masa nak hurian itu hata marulupulup todita ala tolhasita tu minggu reformasi sadarion atik pe anggo tanggal la topet tu marsugut tanggal 30 sada Oktober zala laus marulupulup nang todita la bui tolhas huriatah KBP Rawamangun tu puncak ni bulan musik di Huriatta di tahun 2022 ibanna songoni sodak mahubigi jalata bigi nakaling akka edde uning-uningan nasida jala au surape dang sodap akka jamita nyakka perjamita alai torok do ruas mardok ngasudap pudalaro hakku menulung hubigi edden yakaparedde itabu ala diliturgi ni HKBPP akka edde dohot akka kur batu zulu ni jamita bre ibad do sudi yakaparedde di Huriatta ikut dihilalado ditikina mangedehon edei bana huhuk doi bana marjamita disi nangak kapar musik tope marjamita do hamu marhite-hite uning-uningani di joloni tu hatta adong manang na tulu sauti nga lapatan dasar telugis ni bulan musik akka edde di tonga-tonga ni Habersota. Perzulu mangalo roha nasibolison do akka edde. Musik menjadi media bagi orang beriman mengusir hati yang dirasuki oleh iblis. Ibado dijo si Saul
Raja Daud memiltik hasapi izuluda. Ala sesongon na dihilalaibana, tol dinazahati songgop tudirina do turohana. Alay tagad dipiltik si Daud hasapi nai. Say hirana mangulo do resonansi suara ni pilti-pilti ni hasapi nai. Tu baga sarohana. Gabi sumuru ma nang sibulisi si bagasan ate-atena. Alani mulo si pata adong rohana sibulisod dihami ak kamaon ak kainang itormared dihamu jebu. Manang na sibulison si pata rohani ak kaina bahita kamape ringkas pemarkur. Masuk tupungwa nama do lan akka nasi. At sura somareded dahita mabigay musik di nguluton isarana uzu tahilala marukil hita molomod ding sada keluarga anak kon mang naama doho ina dang boy hita mared rupani disi songgok manang sibulisi di bagasan nguluta ibaddo meloro akaina rupani parpungu sa itu matang sada ina mengadungi ama ni haulongan ni rohana mared de johita inang mared de johita inang ala tagan na mared de dihilalai bana do todi ni jahuba mangurupi bana manukol ibana zalamangalo rohana sibulisoni sian gulmit ni nguluna paduahon musik ima hapataran ni ngulu ni zolma lahu patuduhon doho makamonakon hamonangan ni jahuba di bana. Mulut tapai ima tapai hutihut saluhut nakabarita masa di pada narubi sudah bentuknya kaporang na niadopan niya karaja di Israel say di zoluani doho diujungi marhite edde akka surak-surak. Salati kemaraporang pe Raja Saul maribu-ribu ninda dia denai. Dungi monang Raja Daud muse lobi jumlana songon dan italuhon ni si Saul marloksa-loksa akana malua namonang di batu hatta. Lapatan na di parporangan ni ngulutas si kanu parion nang pedang maniok bodi lihita do si zata alay na marporang do akaina makamonakon anakonna na marporang do akama makamonakon ulonna na marporang do akana marbezu asasati akahamlet na sudah hita marporang nang dia kaparkarezuan asa dengan kinerjata nang maredede hita isi saluhuna. Samonak kita maraloh maningaha penatadupi di tonga-tonga ni ngeluta siganupare. Anak-anak muda kalau engkau juga menghadapi kesulitan di kantormu seolah-olah kau ditekan oleh orang-orang lain misalnya karena engkau mungkin satu orang dua orang saja sebagai pengikut Yesus di sana justru kenyangkanlah suaramu kencangkan bernyanyi-nyanyi memuji Tuhan di tempatmu agar engkau dimenangkan di tempat di mana engkau menghadapi kesulitan dalam hidup ini. Alayadong ko na patuluhon musik imanguluta. Music is my life. Wasay dokon music is my life. Aladang pola dong pilti-pilti ni hasapi di ngolutaon alay pagkatayota, parangeta, pabahenata itulah musik yang hidup. Musik yang bukan didengar dengan telinga tapi musik hidup yang dilihat oleh mata. Yudo hiaidokon Eka Dharma Putra di urayanna tafsiranna tu dasar Alkitab tai, we praise the Lord not only with our melody strings, but primarily we praise the Lord by our melodious heart. Melodi hati
Itulah musik yang sejati. Pabayanata ngoluta dengan parangeta ima musik na mangulu dihita. Karena itu Tuhan berkatilah juga setiap pemusik di gereja kita ini. Supaya hidupmu juga menjadi khotbah yang hidup. Agar jangan sampai ada satu celah juga dari setiap orang song leader, dari pemusik yang perangannya tercederai dalam kehidupannya sehari-hari. Hurian itu hatta songanino nang turpukna na di Jesayaon si Ahas nazahati namurtati nama mudi Jahubah di ngoluna mangulahon panidusan, penindasan, pemerasan, kejahatan sosial yang tidak peduli dengan yatim piatu dan janda karena dia tidak menjadikan hidupnya sebagai musik yang hidup. Alanido dibonani turpuk Jesayaon lubobi di ayat 2 dohot ayat 3. Didok disi tangi hok kamu ma ali yakalangit jala pinggol ali tanon ay makuling majahuba huba godang-godang doa ka anak jala hupatibul HP merbalik do nasida sianau di tada zongkiro napunay bana jala di boto halodero panggagatan binahin ni Tuan na. Kalayang go Israel dang tumadaaw. Jala dang marroha bang soki. Nina Jahuba manadopon bangso Israel. Kalau dalam hidup kita biasanya ada induk yang hilang seperti analogi ayam, maka disebutkan bagaikan anak ayam yang kehilangan induk. Alayang godi Jesayaon kebalikan na do. Induk kehilangan anak. Di tadazong giro na punay bana. Gari jonggi hewan ditadaro isinapunay bana. Dungi di boto halode do panggagatan binain ni Tuan na. Keledai tahu siapa tuannya. Malayang go Israel dang manadaaw. Dang marroha bang soki. Nina tuhatta. Di bahini do hamuak kadamang doho day ng zuzo ni minggut tamarhitete masadarion asa marguru hita mangulahon na denggan. Dungidong marguru mangulahon na denggan matsoho ma laho majahati. Belajar berbuat baik dan berhenti berbuat jahat. Ima musiki mangguruhon na denggan pasohot to nakkaulaon na jahat. Jadi kon boy tahebak kon lapatan ni musikon sian musik si tangihonoton si begion sian musik nagabe si hangul honoton di tonga-tonga ni gulmit ni paranguluota. Hamunak kadamang dainang zok do tabigi digano permingguan na dia sapulalui dungi sayro mahamuasa mardabu-dabu hita ninna Jahuba tung sura rarado samuna songon abit bunga dakdap botar do bainokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse.
Di jauh di batado hita marhite-hite turpuk sedarion. Lubobi di minggu reformasi. Asa sudi hita mangalehon dagik tahun, ngulut tahun. Nang rara nguluta songon aibit bunga dapi alai botar bainonna songon ita. Takboto uban na dipakai saja saya padohan ita ison. Aidang bui sigarodudak mangalang ita denggan. Ikon hohoboy bana. Ay mabirsa kiro itahi, molo say makatay zolmana mangalang itahi. Dang hola ni mana rotak, alay zolmana sing pedo gabi rotak. Bedo hingot tiki pakabaru hami marhubas. Adong ko ibas ada punguan aire neguarna pertandingan untuk anak-anak, bagaimana caranya mengorom babaon unang magudaku makatai. Jadi merteori maka ada nahon. Kita bikin aja Pak, korek api di mulut kita ini. Nanti pasti nggak bisa lagi ngomong. Lalu ada orang lain, dikunci aja Pak mulutnya ini. Nanti nggak mungkin lagi ngomong itu. Alai malodo panitia dicoba tong orang tarom sa malua. Ngerong masada ina perhuta-huta. Kalau mama lain. Kita coba dulu memakan itak. Apa itu itak ma? Nanti saya bikin. Dungi pada di matong itakon. Iba maka gula na tonggi di bagasan. Iba hudul masuk di tanahon. Ayo. Siapa yang pertama bisa menyelesaikan makan itak itu, itulah yang pasti nanti yang menjadi juara. Sebaliknya siapa yang masih mau ngomong berkata-kata sambil memakan itak ini, tak akan bisa selesai dia selesaikan itu makan itak. Jadi mangam matong karat denahon. Paek do, holain dapat tong ngabirsa tak sabe di pangani mana dohot denggan. Tapi ada anak-anak 2 orang yang mau mendengarkan nasihat dari ibunya, nanti kalau makan jangan berbicara, tapi makanlah dengan baik. Jadi nahohomodo nagabe juara. Laho mangaton ita na pinaradi ni panitiay. Jadi dakolan warna nai hulalai son nai dok ngi panurat jasaya songon ita botar. Alai ko songon ido hita makanguluhon zolmanang mazalo hasasani dosa tukso terbaik kita madok sidohonota alani dosa tai iya soholan hohom mazalo hasasani dosai. Alanido hiaro di lehon tafsiran ni Martin Luther nama jalulaw na badiyai di bagasan hahohomon. Lapatan hohom iba na ro tuzulu di langkatani majalulaw na badiya, hohom iba na tumangyak ko dirina, asa unang holan na manginum angguraw ubah na ro tuzulu, ayang ko na manginum anggur do, boy do lapo. Alayalan na marulaw na badiya do hitaw manginum anggur doho roti sikat ni daging na ubat tazalo di bagasan hahohom. Itu mebo doang roti di lapoi di restoran. Adong roti bakar campur keju, campur serikaya. Alayang ko na mabuan hasisan ni dusan at parahatopo marahitiha porsyota ikor roti na pinarbadiaan jalan na pinasupaso nito hatay do. Sa malusudihitan no majalo
ulaun na badia di bagasan roha homoni tazakon. Dan ada satu pesan khusus bagi Bapak Ibu yang mungkin rindu perjamuan kudus di gereja HKBP, terutama anak-anak muda, bahwa anggur dan roti itu sudah didoakan lebih dahulu. Dedang pola be jolonita buti tibu tugi jang rupani, liling doh tiki itanyakon tak pola be gabe habis tiki, nungai itanyakon di zumolo. Kalau di pasah apa di tarupan itu tangat roti, pangamma ina itu tapangamma. Tak pulai pai mai masape habis tu beriba masih bareng-bareng rupanya gabe habis pertikia do lanaka nas. Hamunak kadamang do dainang lausido nang gora-gora ni Martin Luther marhite minggu reformasion. Asa tong saita pai baru totong nguluta. Dinaung sinesaan nitu hatta dosata marhite-hite mudarna. Taingot do tolu sipulan ni pangajaran ni puda ni Martin Luther. Naikotong tapai baru satu nuaeng jala satu juni haporsyota. Ima sola fide. Hanya oleh karena iman. Ikon holan alani haporsyota ido hita di pelua jahuba. Dalani alani akaulau nadinggan amal perbuatan baik natapatupa. Ala itu tu molo tutusi tutuhi tamak kaporsyai tuhatai ikom marperbuema nang perngulota. Dada songon barita ni ina pergabiri nai sidik kalangi. Sai di papungu-pungu magabirina siapun ni tahun sahatu zung ni tahun. Di bagasar roha pakirimon sahali martulak memanan non tutokke melulung sa tahun gok magabirina mamora may bena gudang mahepenga gok nang artana. Habe di ujung ni tahun dibukai mana ma gabirina on tangarong besina. Nga kosong be gabirina ala holan na sipasipan dakyai leho ni mana tudungan na ditagam rohana gabe mamora ibana hape gabe luangan ada ngarong be isi ni gabrinai gabe malecut ganu pari ganu tiki habis ditipa matanyari dohot akaluku. Nang hapor siya top pesokonido. So tunggay besong gabiri. Sai totong baga idaw siya duru. Hape so tunggay beso maris. Ima na mga sahon ulahon na linggan. Papungok ko majonon sa halima bay masitobol dungi gudang martaku mamorama. Tapi Luther mengatakan sola fide hanya oleh karena iman. Dungi sola gracia holan alani basa-basa ni zahuba. Lumobi dia parti kita sanuari dung malua hita sian COVID-19 sion. Yaro hako kesulido hita makatidak kombolo malua pe hita bu hita marminggo saunari son siada dana rojak kana tua-tua holan ala basa-basa ni jauh baru. Datung nau burju hita sian akan mate covid parzulu. Yaro hako gumurang kura nau burju sakita dope. Alaima basa-basa ni jauh batu hita. Tu parang ko sakita ng sahali, 2 hali, 3 hali, mamulus, soy ni kopiti,
Hape saya tong di palua tu hatai. Dai ko dohonot taro sola gracia. Holan ala basa-basa ni Jahoba. Itu pa di basian akana modding hinorhon ni kopiti. Tu pa sehel di pay hape tortewas. Hape hita mungkin dalong 2 hali, 3 hali, 5 hali. Tok say di pangulo tu hatai. Dah hola basa-basa dui. Dai ko sidok mauliate hita tuadupan ni tu hatta. Dungi sola skriptura, holan ala ni barita nauli Bibel. Na binasabasahon ni debata. Molo tahati dakod de reformasyon, holan ala ni barita nauli, datuk soy komangulu hita pertangyangan keluarga itu nga ni bagas tabi. Majaha barita nauli. Murudang boy sehari sadari, nang gua pala minimal nyatik ke malam minggu hita merpungu anak kota doh pahoputa rak marede rak majaha mertangiang dungi mulutu mertadang pesiduli lo mertadang alinga perjulu jolo rak mertangia kita itu ngani bagas tabi behama beno tamadokon maka tidak ko reformasi Lutheran hanya oleh Alkitab hanya oleh skriptura alai dakya mangulu Bibeli di tonga-tonga ni bagas tabi. Di bayani hamuak kaidan nami nasodoh depe tuak kapunguan di gereja Roma hamu tong tuak kaparpunguan. Nanga kama berupani sasudihi tarap tumangihon hatani tuhata. Adong ko na menarik sa resian kisah ni Martin Lutheran ditikinang ditakup ibana laho pamation niya ka paus di Roma mertebu ni may mana mapurus. Dungi di sadaborngin mapurus may mana nin nabaritay di toro ni sadabara ni jabu ni sada ina-ina na mabalu. Anggo maksud ni Martin Luther alahiran na sumargugoy ba na mangalo pangajaran ni Pura na sala di Babel di Roma maksudna nang mapurusyan nama. Halai di bagaimana masa mertangi yang ina nama beluon di gijang ipa barani jabunai. Misalnya mau bahasa Batak nuang bumana tawayakon ali Tuhan pasu-pasu masih Martin Lutheri neng hona bunuh duibana alam mempertahatun nasitong inna rupani mulo tabajo analogi bahasa Batak nga. Maksud nahian nalau sumisi nama mapurus hape ala di bagaimana tangiang isada ina nama kanguluhok katan debata mula memana muse mapertahaton dalilna tuluon. Nana kurok di siah wakada mangtorop nai hape jolma akanaung madilihian nang meninggalhon ulau nadinggan nabi nahian alayalarong mangulu sada ina makanguluh katan debata huhu tumangyakon ibana gabe bangkit musenang semangana mangulahon ulaon nadinggan hitape mulut tahanguluhon nakana mertangiangon doh tulu reformasi di Martin Lutheran Sudira yang nak kota malua me siya naka narkoba, malua me siya naka game online, lepas dari ancaman skater, lepas dari ancaman pinjol, pinjaman online dan lain-lain, dungi maduma ma nang sudi ngoduta bangsota huriata nang tuaka tiki naneng ro. Tahanguluhon mahatan itu hata namang guruhon naringgan alai huhut pasohoton na zahat hobar tu hata ni tu hata martang yang meda. Puji-pujian mauliati mahusobaho kami tu zulum. Nali di bata jahuba manami
napataruhok kami tu bulan musik nuhuriam sadarion, asa marhiti-hiti akka musik di tongan huriam HKBP Rawamangun, doho sude akka pungua parede di tonga-tongan huriamon, sumisima akka sibulis doho rohana sibuliso siya kami. Sabaliknya, molo hutare hami pinggol nami tu mangihotsa akka musik doho akka edde puji-pujian, gabi hamuliau di guar muma do pati bulholong na mamulim ma ngulu perhuriaon nami di huriaon ditongani bagas ditongani masyarakat nang ditongani ulaun siapa hari. Mulutung adong Tuhan akka perporangan di perngulun nami ditongani keluarga ditongani ulaun siapa hari. Nang mangarangguton haporsion nami madopang ragamnya kasahi doh namaul. Luas mahami toktong maredede. Asa monak kami menaluhon sa luhut nai. Alay na umangat siya ni asa gabi musik doh edei bagian ni parangulon nami. Marhiti-hiti parangin adinggan. Marhiti-hiti akapakatayon na labok jala mamasu-masu. Marhiti-hiti akapakatayon na mamulin tutu si tutu. Imagabe musik na baru. Di hapapatar ni gulbit ni parangulon nami. Asa mulai bigi zolma musik doh akka edde sudap dihilala. Nang akka parangin namin na dinggape, boy gabi mangapuli, margugoyihon akadongan nami, marhiti-hiti akka parangin na dinggan, nahupatupahami dingudu si ganupare. Urupi hami Tuhan marhiti-hiti musik ni paranguduo ni, asa hutadahami horo Tuhan si pujio jala si hutonon nami. Gari jonggi ditadado Tuanna, gari haludi ditadda do Tuanna. Habe bangsa Israel dang ditadda Jahuba namar mudu nasida. Alayang gohami ali Tuhan marhiti-hiti hatam nabadiai sailam manadahami diasini roham dohot di denggan ni basam. Di minggu reformasion lam takkasma suantu bagasa rohanami narara situtu dosa nami songon abit bunga dak dapi. Alai marhiti-hiti mudar muna badiai boyo botar bainomu songon itak. Asal matoktong say songon itaki hoho pami tumangi hodenggan di basam. Hoho pami marhana lopon asin roham. Tung surape rara ngulunamion songon abit hasubba. Terpau bahodi Tuhan songon hapas. Botar. Jala labok. Dada ho labotar. Alay labok songon hapasi. Labok pakatayon na. Labok pangalahona. Labok ng parangin. Mauliate madiho Tuhan, say padaw masyak kami, songop pangalahon ni Raja Ahas, di barita na uli na huzahami turpuhon. Na mamake akahuasona, lahu manidus akadongan na. Mangulahon ragam niya kazahaton. Guru horon nami maulaw na dinggan na binemu. Jala pasohoton nami makanasahat. Ay ido di Zoho di minggu nami, minggu reformasi sadarion. Tada na tutu hami makatidakon holan ala ni haporsiaw dubay mangulu hami, holan ala ni pasu-pasum do ubay mangulu hami, zala holan ala ni barita nauli ido
ubay margugu hami madopang akka ari-ari ni ngulu nami. Ali Tuhan, hapataran ni jalon nami mandom marhiti-hiti ulaw na badia. Mangator roti sikat ni dagingmu, manginum anggur sikat ni mudarmu. Asa roti hanguluan ima, pergogo di hami madalani salut ari-ari di ngulu nami. Jala anggur sikat ni mudar mima, mamuri saluhut na ngulu nami. Asa gabi songon itak botar jala hohom hami, jala songon hapas botar jala labok nang paranguluan nami. Di bayani sayse sa Tuhan saluhut na kadusa pangalason nami di zulum. Asa badia hami makanguluhon asin roham do dengan nibasam. Pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam lumubiak kana tongon peak di podoman na di bagasa persahiton si tua Firdaus Siburian torang merpaung gimbal pasaribu zauti siagian budiman sihite silaban nyonya simanjunta borunai baho George Raja Hamonangan Sinaga parulian silalahi rodia kadang pemulihan di tengah-tengah di bagas Nabi. Di bagasan napiak nasi dari podomanda di rumah sakit sedarion nang nadijabu apehon tangamu na labok naguk kuaswe mangenet sahiti sa pamatanga margogoyhon nasida lumobi ma batugu haporson nasida marsihohot di bagasa pakirimon nasa ilehonom mudo hamalumon ni sahit lumobi ma haporsyaon na tutu si tutu di nasida. Mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus asi maroham tangi homa pangiduan nami. Amin. Marede mahita huhut pasahaton peliata. Yesus saluhut na muluti oh hanap pambahenanku saluhut na tipipi oh basahan mata Yesus saluhut na diri basahan mata Yesus saluhut na golupi pakiyaku mataganku pangulawo monai takanan si majojaku mangihutok Tuhaki basahan mata Yesus saluhut na diriku basahan mata Yesus saluhut na golupi
Urian itu hatta mengarah di mahita tulau nabadia. Anak-anak kami yang belum sidi, tetaplah engkau duduk di tempat dudukmu, walaupun nanti tidak harus ikut ke depan, tapi sambil lihatlah, agar ke depan engkau juga beroleh kesempatan mengikuti perjamuan kudus. Merede mahita mengarah di ulaun nabadi. Yesus namamu dosa dipotibio pangoluhami Yesus namamu dosa dipotibio Damen di debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati muna do roha munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin martang yang maita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banwa gidang, asi maroham topok mahami na pungudison, adorang hupangak kami non parpadanan na badiyai, lehom matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nang makokop kami, pargugui mahami maswada hodiri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Saitai ti rohanami asalam malunguk kami tuban wagidang. Asa say masihol hami pay mahon haroro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Ita kana pinarhamaul ni debata. Ita sakap don waeng mangaton parpadanan nabadiai. Ibahini tatibang majumulu
manang natau hita marulaw na badia, asaunang honauhum manang isesian hitaon. Ay holan naudu roha, jalan na manol soli rohana, ala ni pabaynan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesaan ni dosa pinatupan Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiai. Alayak ka na doho marulaw na badia, unang bedio luis bulit, unang bedi dati mardosa, tungpa daw hamuma rohamuna siyane. Tunggo tapon hamuma hosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus, nang mate jala mula mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadi. Di bahini tatak kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukus-sukunon, zong-zong mahamuna taluta. Di parhatutu roham do halak pardosa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalau sim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsa doroham ala dosami. Jala di pangidoroham nang malua hono ang siad dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tanaon panguluhon pardosa. Ibana nang mate dohok mula mangulu humokopo mamorsan zalamane sa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho mangkotapon sa roham late ni roha dohot hosom ni roha. Aku ni olo doho marding gadot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debata studi dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk bima rohata jala tatopo timasudi dosata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debatama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jut hulau si hami patitmu. Tamaro honauhummu hami nuaing doho sugut. Molo balot conomu tuhami hobbar tu pabainan nami. Alaya lagudang niasi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokop pami. Ala ni iubain nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Tai jalo mahami. Tai sesa masudidu sanami. Jala lehot tod di parbadia tuhami. Asa margugo hami mangalu dosa. Dohok mangulahon na hobar tulo mo ni roham. Saliling di tanod do pehami. Amen. Atong hamwak ka naman opo ti dosa muna. Jalan na mauwas diasi ni rohani di bata. Say sahat matuhamuna hina porsyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus maudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gowar ni debata ama. Anak dohot todi perbadia. Amin. Alia manamin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say saop malo maniroham di banwa tongaw songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sedariok kanguluas siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ridongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan.
palua mahami siya pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugun, rodi hasangapon, sa liling ni liling na. Amen. Gudul ba sa na. Mared de mahita tayo. Jesus nasimera, ikaw na pinagsiga, rohang totong daula, ng ujuho kahirika, marupang hosahan. Atong nuaing pe tangiho kamu ma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borongin na uju tarcehi bana tidak mamauliate. Dungi di ponggoli may di parleho matua kasih siana huhu maridok jalo hamuma jala pangampa dagik kudui nanilehot Tuhan matian humok pamu. Baik kamu masungoni bahen parningotam muna iya. Jala dungsun na sida mangan dibuat ma panginuman idok mamauliate, idok matuna sida, jalo hamuma, judi hamu manginum siani, iya panginuman on, pada ne baru maun marhiti-hiti mudarhu, nani usehon humok kepamu bayan hasesan di dosa. Sai bayan hamu masongoni, bahen perningotamuna diau. Tong romahamu saluhna nungaradi suti ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma. So
Kuriani tu hata zong mahita saluhna laos mangadehon ede puji-pujian ta ayak mak ta edehon. Puji matu hadde bata ale todiku, jalan nasarohakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matu hadde bata ale todiku, jalaunang tung halupahod dengan nibasana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dile hotuho dengga basa dohot asiniro. Para siroha jala parbedenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibait tuhita na hobbar tu dosata. Jala dang dibalocot tuhita na hobbar tu hazahatotta. Songon asini rohani amama tu akan kona do asini rohani tu hadde bata di akan makabiariban. Nunga takas di patuduh hadde bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju perdosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuang syarri masna tunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baini sai pujion ni pamangaku, dohot rohakku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, olak nion rodi saliling ni lilingna. Ali debata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehun-lehun na dinggan. Dohot na sauli basa na mauli. Upasahat kami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Taizalo may gabi wap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali Tuhan debata manami para si rohana sumurung. Maulia te rohanami. Ala dipasangap hogwarmu di tengah-tengah nami. Ala naung sahat tuhami barita na ulii. Barita na pulin nasihat Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Iwako rohami siya dalan haliluon tu dalan natigor. Siyan nahulom tu natiur. Siyan parhatobanan ni dosa tu pangoloyo di anakmu. Gabi bang som hami. Dala hami gabi anak ommu. Pupuji hami maho. Ala totong hot dalam mangula barita na ulii di hami. Hodo na mamilit akan naposom. Na mabuah barita na uli na pulini tu hami. Taipayam ma naposom na burzu. Pasu-pasu na sida di tonga-tonga nami. Tailehom mapulapul gogo tu na sida. Asa unang madili na sida mga juhalak na dihukami. Asa songgopi makaparjamita marhite-hite toddim. Asa marhiras ni roha na sida. Dala sa mabaor sa pamangan na sida hatam na situngi. Songon hababaor ni Aix dan mual na dinggan. Napasabam rohani na luza jalan na sorat. Molo adong naposom di bagasan hagugutan. Ibu uru pinasida. Asa unang tarabat barita na ulii. Tailehom matuhuriam pinggol na tinggil. Roha na sonang. Asa di jalo na sida hata hangul. Unang loas roha ni sibuk namyon. Mangalo sorop ni hatam. Asalam yas hami jala mangoloi sudi paretam. Tayunang loas rotu tonga-tonga ni huria maka perkuda haliluon. Manang si jubajabi. Manang persibalik mata. Nanayang mangaliluhod zolmay. Mabuat tuha maguan. Alay tagonan tugihon na sida tuha mubaw ni roha. Mangoloi Tuhan Yesus Kristus. Alay mo lo soolo na sida tuguommu. Jalabuanommu Tuhan uduan. Padao mana sida sian huriam. Asa sonang jalapulin huriami mangoloy. Tay pato tama huriam. Lama bolok ko siyan na sida puda na sohasea. Tai tuturia kapartohona di huriam. Asa diboto na sida mangaturhon na dinggad di tonga-tongana. Tai ramo timana manggonggomi hami. Jala tugu-tugu pikiran na sida. Asa doho na sida pasauton lomo ni roham. Tahat tuho mahamyon. Namagudang rodi danak. Namora rodi napugus. Namartohonan rodiak kanatorop. Rodi sudiak karuas di bagasan huriami. Ia mengulu manang mate pehami. Tayo luan nami doho. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gidang. Tai pinarbadia magwarm. Tai Roma harajaum. Tai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gid. Leho matuhamis darion hanguluan setiap hari. Te sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardusa Tuhan. Unang hami togihon tu pangudunan. Palua mahami sian pangab. Alleluia.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamau. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Today kami pangula di Huria Pandita Situa tim musik secara khusus pelayan Marturia bulan musik tim IT pasahat petu sudi hamu damang dainang selamat hari Minggu Minggu Reformasi Tuhan Yesus memberkati oras. Amen.